Linǧil iqqar-d belli s leɛnaya i nettwasellek. D acu-tt leɛnaya? Leɛnaya d tukci n baṭel, yeɛni ur nxeddem, ur nettxelliṣ acemma i wakken ad tt-id-neṭṭef, ilaq kan ad tt-neqbel. Ṛebbi, seg wakken i ɣ-iḥemmel, yefka-yaɣ-d leɛnaya n leslak di Lmasiḥ. Ma yella akkagi, yeɛni akken bɣu llan lecɣal-iw d tikli-w, leɛnaya i yi-tessekcem s igenni? Mebla ccek lecɣal-iw akked tikli-w sɛan azal. Mi ara d-ṭṭfeɣ leɛnaya, ul-iw ad ibeddel, dɣa ayagi ad d-iglu s ubeddel n tikli-w. Ṛebbi s leɛnaya-s yefka-yaɣ tazmert ad nidir ɛla ḥsab n lewṣayat-is, axaṭer d lmuḥal ad nelḥu yes-sent mebla leɛnaya. Di lemtel, ad bɣuɣ ad ruḥeɣ ɣer umkan ibeɛden, meɛna ur zmireɣ ara. Dɣa, albaɛḍ ad yi-d-yefk takeṛṛust iwejden i wakken ad ruḥeɣ yis. Ma yella ṭṭfeɣ-d takeṛṛust-nni, meɛna ur ruḥeɣ ara yis, ur d-sfaydayeɣ acemma, dɣa ur ttawḍeɣ ara ɣer umkan anda akken i bɣiɣ ad ruḥeɣ. Mebla leɛnaya, abrid iwɛer mliḥ, lewṣayat ẓẓayet kter. Yerna, ad ɣ-yiwɛer ad nidir leḥmala, lferḥ akked useɣleb. Meɛna s leɛnaya, ad ferḥeɣ deg ubrid-iw, ad sɣelbeɣ ɣef iɣeblan-iw, yerna ad awḍeɣ ɣer wanda i ilaq. Leɛnaya tettunefk-d i yal win ara tt-iqeblen s liman di Yasuɛ Lmasiḥ. Leɛnaya d tukci n baṭel, ur tt-nuklal ara. Ad nestumen yis-s i wakken ad nizmir ad nelḥu deg ubrid n Ṛebbi.